Kitail ehupene oh kapakap. Kalahngan en komwi Samat Koht Kaun Lapalap, se dangke komwi duwen ansou me pein komwi koasoanehdi pwe sen kak ehupene wasa kiset, ansou kiset, pwe sen kak karonge omwi mahsen. Se pil kamehlele me omwi mahsen iei Ngehn Sarawihte me kak kaweid, me kak koasoanehdi, me kak kawehwe duwen mahsen pwukat me sarawi, me unsek. Sohte ahi koahiek, sohte ahi kak. Ahpw I peki Ngehn Sarawi en ketin kaweid soahng koaros. Peki Maing Koht me dahme konehng en sansal, en sansal. Dahme sohte konehng en dehr sansal rahnwet. A kupwuromwi en pweida nan soahng kan koaros me pahn wiawi. Omwi mahsen en kak wia mehn kaweid ong kiht, oh kahluwa kiht, pwehki kamehlele me koaros mwahngih de koaros wehwehki me imwin sampah me kerendo mehlel. Sewese ie pwe en kak kaweid, de en kak share mahsen, oh sewese irail kan me pahn karonge omwi mahsen Maing Koht, ren kak alehda oh wia mehn kasukuhl de doadoahngki nan arail mour. Kapaiada omwi mahsen ong kiht koaros, sang me laud lel me tikitik, ni mwaromwi at Kaun Sounkomour Sises Krais. Amen. Amen. Hallelujah. Praise you, Jesus. Mie amwail Pwuhk Sarawi, kumwail iang ie pahkalahng nan Ioanes, Rongamwahu en Ioanes, irelaud 15. Iretikitik, I men wadek sang iretikitik 1 lel 8. Rongamwahu en Ioanes, irelaud 15, de John, irelaud 15, iretikitik 1 lel 8. Me mahsanih, Ngehi me tuhkehn wain mehlel, oh Semei, de Semeio, soumwet men. Rah koaros me kin wosasang ie, ahpw sohte wa, Semeio kin ketikihsang. E kin kohkoh rah koaros me kin kapwarehda wa, pwe ren pil wa tohtohla. Kumwail mwakelekelkihda mahsen kan me I padahkihong kumwailehr. Kumwail poadohng ie, oh I pil pahn poadohng kumwail. Ma kumwail sohte poadohng ie, kumwail sohte kak wa. Duwehte rahn tuhke pwoat sohte kak wa, ma sohte poadohng ni kahlepen tuhkeo. Ngehi me tuhkehn waino, oh rah kan kumwail. Mehmen me kin poadohng ie, oh ngehi ong ih, pahn uhdahn wa tohto, pwe kumwail sohte kak wa de wia mehkot ma I sohte pahn ieiang kumwail. Mehmen me sohte kin poadohng ie pahn lekdekla oh mengila, duwehte rahn tuhke pwoat. Soangen rah pwukat pahn kohpene oh lekdeklahng nan kisiniei, wasa me re pahn isihsla ie. Ma kumwail kin poadohng ie, oh ei padahk kan kin poadidiong kumwail, eri kumwail pahn peki mehkot me kumwail anahne, oh e ahpw pahn pweiong kumwail. Iet duwen lingan en Sahmo e pahn sansalda, ma kumwail pahn kapwarehda wa tohto, oh ih duwen amwail pahn wiahla nei tohnpadahk. Ire pwukat e sohte wia ire kapw kei ong kitail, ahpw wihk et pwon mehlel soutik oh I pil, for some reason, songosong en rapahki dahme pahn konehng oh kapakapki Koht en kihong ie ah mahsen ong kitail rahnwet. Mwein ele kuloak 2 ni sohrahn en, de ni sohrahno, me ire wet really touch my heart. Oh ih kahrepen I pil men pwurehng ehukihong kitail menseng wet me kitail mihmi nan mwehi apwal ieu rahn pwukat. Kitail mi imwin sampah. Pwuhk Sarawi kaweidkihong kitail me imwin sampah tohto me pahn loula, tohto me pahn pwurasang nan mour wet, pwuralahng mour en sampah. Sises, mwohn ah langadahng nin lohpwuo, e koasoia mahsen pwukat ong sounpadahk ko en kasalehiong irail kesempwalpen ehuiong Krais. Atail relationship ong Krais me inenen kesempwal mehlel. Ma kitail pahn medemedewe me kitail kak pweida nan mour en souleng likin Krais, kitail pein pitipitih kitail. Ehu me ire pwukat pil kasalehiong kitail me mie, I sehse ia uwen pahn kawehwe ni Pohnpei, so-called Christian, me koasoia me souleng men ahpw uhdahn ni mehlelo kaidehn ih souleng men. Rahn pwukat inenen tohto mehlel rehtail. Kitail kak koasoia me kitail souleng, ahpw e sansal ong aramas, re pahn kilang kitail, re pahn ese ma kitail mehlel kitail wia sapwellimen Koht de soh. Eri karasaras me Sises kaweidkihong kitail e inenen sansal mehlel. I kamehlele me dahme kitail wadek koaros pil wehwehki dahme irepen wadawad en menseng wet. Eri soahng siluh me I men kihsang nan ire pwukat, me pid tuhkehn wain oh rah kan. Nan, I sohte wehwehki ma kitail koaros kilangehr tuhkehn wain, de grape. Tuhke me grape kin wasdahsang ie de kin wahsang ie. Ahpw I pil songosong en medewe soangen tuhkada me mie Pohnpei me kitail kin, de soumwet kan kin anahne en kin kamwakamwakele pwehn kak wah tohtohla. Mwein palilaud en tuhke kan pil, ahpw pirida ni menseng doila likio kilkilang karar, karar me mi likin ihmwo. I taman ansou me pahpa mour e kin kalap tupwasang de kalap cut soangen branch kan me sohte wah. A I kin idek reh dahme e kin wia, e kin nda me e pahn kamwakelehsang, kamwakelehda pwe wahn kararo en tohtohla. Eri nan wai kan, aramas me mie arail wain kin mie tohndoadoahk me kin pwukoahki apwahpwalih wain, mwetuwel en wain. Arail pwukoa kan inenen kesempwal mehlel. I wadawadek ire pwukat e inenen, sohte wehwehki ma kumwail kin wadek oh medewe mwahu dahme men koasoiaiong kitail ahpw ehu me I kihsang loale uhdahn atail relationship ong Krais e inenen kesempwal mehlel. Nan ire pwukat soahng siluh me kasalehda. Keieu, e kasalehiong kitail me Sises ih me tuhkehn waino. Tuhkehn waino. Keriau, e kasalehiong kitail me Samatail Koht ih me wia, men wai nda vine dresser, de ih me wia soumweto me kin tohn kamwakele tuhkehu, pwukoahki kamwakamwakele tuhke kan pwe wahrail en tohto. Kesiluh, e kasalehiong kitail me kitail aramas me wia rah kan, rahn tuhke pwoatet. Eri, Nan rah kan, dene mie soangen rah riau me mie, me sansal nan koasoi pwoatet, de nan karasaras wet. Sises men kasalehng kitail me e duwehte tuhke pwoat me kin kihkihla mour ong rah kan pwe ren kak wa. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me ih me wia source of life. Sises me wia poahsoan en mour. Sohte mour pahn mie ma sohte Sises. John keieu, de John, Rongamwahu en John irelaud 1, iretikitik 1 kasalehng kitail, 1 lel 3 kasalehng kitail me soahng koaros me mie, Sises me kahrehda. Soahng koaros me kitail kilang oh sohte kilang, Jesus is the source of life. Kitail esingek rahnwet pwehki, pwekida? Pwehki Sises me kihong kitail esingek en mour. Atail kehl e pwilsang rehn Sises. Mie ekei me koasoia, aramas tohto nan sampah pil koasoia me I sohte kamehlele Sises, de I sohte kamehlele Koht me kihong mour ong aramas. Ahpw nan ire wet Sises men kasalehng kitail me ih me atail mour. Ma kitail sohte pahn poadehng ni tuhke pwoatet, kitail sohte pahn kak, de sohte mour pahn sansalsang rehtail. Ia mwomwen mour a sansalsang rehtail? Wa e wia tohtohla ansou koaros. Sises me kahrehda mie wa ong rah pwukat. E pil sohte wia only the source of life. Pwuhk Sarawi pil mahsanihong kitail is the sustainer of life. Ih me kolokol atail mour. Ih me kihong kitail mour oh ih me kolokol atail mour. Sises ahneki manaman en kihsang atail mour, ahpw ih me kolokol atail mour, esingek en mour nan ehuehu rahn. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail ni ansou me kitail alehda Krais de ipwsapahl, e kihong kitail mour kapw ehu, pwehki ihte me kin kihong mour ong aramas. Sohte emen pallahsang. Aiseia irelaud 5, iretikitik 1 lel 7. Mwomwen ntingdi ni mwomwen koul pwoat, ahpw e nda me Jesus is the true vine. Sises, ngehi me tuhke, kahlapo me kitail poadesang ie. I men kitail en pahkalahng ire pwukat oh wadek keieu sang John irelaud 10, iretikitik 28. Rongamwahu en John irelaud 10, iretikitik 28. Me mahsanih, I kihong irail mour soutuk, oh re sohte pahn mehla. Sohte emen me pahn adihasang irail de sang rehi. I kihong irail mour soutuk. Mour soutuk. Oh re sohte pahn mehla. Sohte emen pahn adihasang, de adih irail sang rehi. Koht, Sises, me wia atail source of life. Kolokol atail mour. E inenen kesempwal pwehki rahn pwukat tohto me koasoia me I ese Koht, I wehwehki ihs me Koht, I wehwehki ihs me Sises, ahpw sohte mour me kasalehda me re wehwehki Sises menet. Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte itar kitail koasokoasoiahte. A kitail en mourki mour me Sises kihong kitail. Kitail en kasalehda wah kan me Sises padahkihong kitail en kasalehda. John irelaud 6, iretikitik 37. Rongamwahu en John irelaud 6, iretikitik 37. Iet me koasoia: Aramas koaros me Semei kin ketikihong ie pahn kohdo rehi, a I sohte pahn kapwurehla emen me kohdo rehi. Pwe I kohkihdo, de kohdihdo sang nanleng, pwe I en kapwaiada kupwuren ih me ketin kadariehdo, a kaidehn pwe I en wia insenei. A iet kupwuren ih me ketin kadariehdo: I en dehr kasalongehla emen sang rehn koaros me e ketikihong ieier, a I en kamourala ni imwilahn rahn. Koht, ih me pil kolokol atail mour. I ese me mie ekei ansou me kitail kin mwein lamalam, ileileila oh koasoia me kitail me atail kehl me kolokol kitail, de atail koahiek me apwalih kitail, de atail ese soahng kan me kahrehda kitail mihmi wasa me kitail mih ansou kiset. Pweida kan me mie pwehki sang ni atail ese. A uhdahn ni mehlelo, koahiek me mi rehmw e sang rehn Koht. Ma sohte Koht, ma sohte Sises, sohte koahiek mi rehmw. Ke pahn sohte kak wiahda dahme ke pahn kak wiahda. Ke pahn sohte kak lel wasa me ke pahn men lel ie, ma sohte Sises mihmi rehmw. E inenen kesempwal mehlel atail en patehng this source of life, the sustainer of life, pwe kitail en kak kapwurehda wah kan. E sohte koasoia ahte wahte, ahpw nda me wah pahn tohtohla. Pwehki e sohte pahn malaulaula, pahn wia tohtohla ansou koaros. Think about it. Medewe mwahu met dahme Sises koasokoasoia, me wah pahn wia tohtohla. E sohte soangen, e pahn koasoia kehngid ieu ma nan rah de nan season en kehngid me mwein ke kilang kehngid limau nan kehngido. A next season e pahn me 10. E pahn wia tohtohla ansou koaros. E sohte pahn malaulaula, e pahn wia tohtohla. Pwekida? Pwehki Sises me kamakamour kitail. Our dependent on Jesus is a must. E uhdahn wia mehkot me inenen kesempwal ong kitail en kak kamehlele oh kihong atail soahng koaros rehn Sises, pwe ih me pahn kaweid kitail oh kahrehiong kitail en mie wah, kitail en kak wehwe ansou koaros. Kalesia kasalehiong kitail me wahn ngehn kan me konehng emenemen souleng en mie reh: limpoak, kadek, kanengamah, oh soahng mwahu kan koaros. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me soahng mwahu koaros e pwilsang rehn Koht. Tamataman dahme I nda rahnwet. Soahng mwahu koaros e kin pwilsang rehn Koht. E sohte kin kohsang rehn Sehdan. Soahng mwahu koaros kin pwilsang rehn Koht. Sehdan kohdohng kemehla, kauwehla, oh pirapahla. Sohte mehkot mwahu kin kohsang rehn Sehdan. Ahpw soahng mwahu koaros kin kohsang rehn Koht. Kadek, opampap, liksang me suwed, soahng pwukat koaros e kohsang rehn Koht. I pil kamehlele palilaud en kitail pil wadawadek ire pwukat. Ahpw e inenen kesempwal mehlel pwehki ma pahn mie ansou me kitail mwohndi nda dahme kahrehda e mwomwen sohte mehkot de aramas Kitail kilikilang nan ahi mour sohte mwomwen mie wa. Maybe we need to check our life. Ma kitail, we still, kitail patehng rahu. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, souleng koaros me uhdahn kamehlele de me uhdahn ahnikier komour wet, sohte kak pwurala mwuri. Koht me kolokol kitail. Irail me kak pwurala mwuri, irail kan me mwemwehda me re souleng. But once we're born again into this life, God keeps us and holds us together. Kitail sohte kak pwurala mwuri. Pwe Koht pahn, Sises pahn katakatamankihong kitail dahme konehng kitail en wia. Sises mahsanihong nahweren ko me e mwahu e kohla pwehn kadarodo Ngehn Sarawi pwehn katakatamankihong kitail doadoahk kan me Sises wiahda. Jesus is always here with us. Ngehn Sarawi kohdo pwehn kataman me Sises e mihmi rehtail ansou koaros. Mendahte e mi nanleng ahpw mi loalatail. Is born inside our heart. Sises anahne sansal sang rehtail. Mie karasaras ieu me I rong rahn teiko. Kisin seri men idek rehn ah pahpa, "How big is God?" Ia uwen lapalahn Koht menet me kitail kaudokiong? Ah pahpa sapengki, sampah iei wasa me kin kakommoalehdi nehd aluweluwe. Nanleng wia mwoalen Koht. Serio koasoia, a ia mwomwen Sises a kak mi loalatail ma wia soangen lapala? Pahpa pil peidengki de pil medemedewe laudkihla dahme serio koasoia. A serio koasoia, wehwehki ma Sises mi loalei, mi nan mohngiong de mi rehi, solahr ngehi mehkot. Pwe uwen lapalahn Koht menet de Sises menet me kitail kaudokiong, aramas pahn kilangdo kilang Sises te rehi. Re sohte pahn kilang ie pwe e wia soahng mehkot me inenen tikitik, minute, pwudikidik douluhl. Kitail ong Koht, kitail wia kisin ant kei, kisin kaht kei me tikitik mehlel. Eri, ohlo pil kouruhrda, yes, ih uhdahn idea en Jesus being born in our life. Ipwidiong kitail, mour loalatail, pwe kitail en tikitikla, sohla mie, myself no more, but Jesus alone. When Jesus, de aramas kilang ie, ren kak kilangada Sises rehi. How is your life today? Ia iratail rahnwet? Aramas kin kilangada Sises rehtail de soh? If Jesus is so big, uhdahn anahne aramas en kilang kitail oh kilangada Sises rehtail. I fail in a lot of ways, but I pray God will help me pwe en kak uhdahn kasalehda ihs me Sises. Kitail pil anahne. Kitail pahn doudi oh kilang kahrepen Koht a kin kohkoh de kamwakelei kitail, e inenen kesempwal mehlel. Keriau e koasoia me Koht sang me wia soumwet, vine dresser. Jesus is the tree, but the Father is the dresser, the vine dresser. E kin kohla oh kamwakele oh kahrehiong, pwehn kahrehiong tuhkehu de rahu en wia men mie wa oh wa en tohtohla. Two things that a vine dresser do. Main importance of a vine dresser. Me kesempwal, soahng riau me soumwet menet kin wia pwehn kahrehda rah pwukat en kak mie wa. Keieu me e kin wia, e kin lipekasang rah kan me sohte wa. Men kapwurehiong, Koht kin lipekasang rah kan me sohte wa me poadohng Sises. Soangen rah pwukat, kitail kak koasoia me soangen rah me koasokoasoia me ngehi souleng, ngehi souleng, ngehi souleng, ahpw sohte sansal wahn souleng rehtail. Are we pretenders or are we real Christians today? Koht pahn lipekasang rah kan me sohte wa. Karer riau mi sakara. Re poadidi ansou tehkis. Lel rahnwet ehu karero sohte wa douluhl. Tuhke karer wet, mwein mier mwo, mwein sounpar 20 samwa. Sohte, kitail saikinte pak ehu kapwurehda wa. Mwein konehng I en pelehsang pwehn dehr kawe mwenge me pahn kohlahng tuhke me wehweh. Pil duwehte dahme Sises koasokoasoia met. Koht kin kamwakelei kitail pwe kitail en kak mie wahtail. Eri keieu me wia, dene e kin lipekasang rah kan me sohte wa. Oh ehu kawehwe me I wadek me nda me rah pwukat, e pil sohte kak wia mehn tui. It's of no use. Useless. Kitail pil sohte kak wiahki mehn kitail en kungki ape soahng ko. Ehu kawehwe me nda me e kin kihsang, lipekasang, kihsang rah pwukat. Pwehn dehr pil aliale mwenge me pahn kahrehiong rah me wehweh en wa tohtohla. Eri e kin lipekasang rah pwukat. Koakoaskosla. Nan atail wadawad koasoia me e pahn kohpene nan wasa kis oh lekdeklahng kisiniei pwe ren isihsla. Pwehki sohte kateparail. Mwahl mahkehng ie, have I really need to say this? How often we've been in church? Ia uwen tohtohn ansou me kitail kohkohdo sarawi? How many years? Can you count how many years you've coming to church? Have you done anything for Christ? Or have you let Christ work in you pwe ken kak wia blessing ong ekei? Kitail kin kalap koasoia, pokon pastor, pokon pastor, pokon pastor. But what of you? Ia omw pwukoa? Ia omw pwais nan mwomwohdiso? Dahme ke kak katehiong mwomwohdiso pwehn keirda? If we're dependent on only the pastor, kitail pahn mehla. We have to do our parts. Mie pwukoa me Koht kihong atail pastor. I pil kamehlele me mie pwukoa de wah kei me kihong emenemen kitail, kitail en kapwurehda. Kitail wia paliwar ehu, kitail pahn doadoahkpene. I challenge every one of us. Kitail en patehng mwomwohdiso de kapakapki de peki rehn Koht en kasalehiong kitail dahme I pahn kak wiahiong mwomwohdiso. First, my local church. Ia wasa me kin ieiang sarawi? We must produce fruits. Pwe ma kitail sohte pahn, a rah koaros me sohte kin wah pahn lipwuka, de Koht pahn lipwukasang oh koskihla oh isihsla. And I don't want, I sohte kamehlele me ke men iang rah kan me lipwsang oh koskosla pwehki ahmw sohte wah, de sohte wah. Keriau, soumwet menet, the Father in heaven, e kin prunes, de ni kawehwehn pwomen, de kin kohkoh rah kan pwe wah en tohtohla. Nan atail mour en souleng, kin mie pak, ekei pak me pohnmwahso kin mwomwen pwarada, de akalapalap kin mie rehtail, de kahnguhdi kin mie rehtail. A ih soangen rah pwukat me kin pwarada, me Koht kin lipwukasang pwe en kak mweidehng en mie wah en wie tohtohla. Pwehki ma akalapalap pahn mie, a wah pahn sohte pwarada. Soahng kei kin pwarada. Ia mwomwen Koht ah kin kohkoh soahng pwukat? We go through tests. Test me Koht kihong kitail. A kitail kin medekla, kitail kin complain. But we should say, "Thank you, Lord, for the suffering that I go through, because you're building me." Pwe en kak wia mehkot me pahn wia kapaiong ekei. Ke pahn idekehng serihn sukuhl kan test, re pahn nda, "We don't like tests. It's hard work. I sohte perenki study." But test me Koht kihong kitail, e inenen kesempwal mehlel. Pwe en kihsang dahme sohte konehng, oh kamwakamwakele kitail, pwe kitail en kak mie wah, de kasalehda wah, ansou kan koaros, oh wah en wie tohtohla. I kin kilang ahi pahpao kin kohla lipwukasang rah ka me, mehlel wasa ka me e kilang karar ka mie wah, e kin lipwukasang rah koaros me mih limwah me sohte wah. Ahi kin ndaiong pahpa, dahme ke kihkihsangki men, e sohte pahn mie wah de rah ka pahn kapwurehda wah ehu rahn, dene sohte kak. Wasa kis me, dene mie distance kei me mie ni raho me pahn sang mwo kohla ehu rah pahn mie wah. Ma sohte, anahne lepsang. Pwehki mwenge koaros de kamwahu koaros me kohsang ni paliwaro en kohlahng wasa me raho mie, me wouwa, oh wah ko pahn wie tohtohla. Sohte pahn malaulaula, pahn wie tohtohla ansou koaros. Kitail souleng kin anahne kamwakel ansou koaros. Mwein kumwail kak idek, why do we need the Holy Spirit? Because Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, ih me kin kamwakelei kitail. We need the flow of the Spirit. Pwehn kak kamwakelehsang lamalam soutar kan. Pwehn kak kihsang soupwoson kan nan mohngiongitail de nan atail mour. En kak kihsang soahng kan me kerempwa atail pahn kak kapwurehda wahtail ong Koht. Koht ansou koaros constantly cleaning Christians de irail kan me kohdohng rehn Koht. Pwekida? Pwehki e men tang kitail wah wia tohtohla ansou koaros. Pahn pak depe ke ndahsang nan mwomwen, I kailongkin uhk. Pwilpwilahksang men, I sohte men sewese uhk. De I pwangehr kohla sarawi. I sohte men patehng irail. Wa anahne sansal rehtail. Samatail Koht me inenen limpoak mehlel kin kamakamahkele kitail pwe kitail en kak kapwarehda wa kan ansou kan koaros. Kesiluh, e koasoia me kitail iei rah kan. Kitail, kowe oh ngehi, me wia rahn tuhke pwoatet me Sahm kin kamakamahkele de lipilipil sang rah kan me sohte wa. Eri soangen rah riau me mie kitail kilang nan met. Keieu, rah me sohte wa. Rah me sohte wa. Nan ire wet kasalehng kitail me rah kan koaros me sohte wa pahn lepsang oh koasoakoaslahng nan kisiniei pwe ren isihsla. I sohte wehwehki pahn pak depe me I rongasang aramas. Mehlel me Koht menet me limpoak pahn kak isikala aramas de koskihla aramas nan kisiniei. Ma I mweidohng ie en ndaiong kumwail mehkot me kesempwal. Koht sohte wiahda lehn kisiniei ong kitail. E wiahda ong tohnleng kan me pwupwudi sang nanleng. Ahpw ma kitail sohte pahn nantihong kapwarehda wa, kitail pahn iang lekideklahng wasa me tohnleng kan me pwupwudi sang nanleng pahn mihla ie. It's unfortunate. E pahn wia mehkot me sohte mwahu. Ahpw ih pahn mwomwen mwo. Ma kitail sohte pahn kapwarehda wa, kitail pahn iang rah kan me pahn lepsang oh koasoakoaslahng wasahn de nan kisiniei pwehn rongala, pwehn isihsla. Ire kei me I pilada kitail en wadek, me pid rah kan me sohte wa. Madiu irelaud 7, iretikitik 16, 17. Madiu 7. 16, 17 mahsanih, Kumwail pahn esehkin irail arail wiewia. Pwe dah, kumwail kak dolungasang wahn wain ni dihpw teketek, de kehngid ni tuhke lesles, leles? Tuhke mwahu kin wah mwahu, a tuhke sakanakan kin wah suwed. Ia mwomwen atail pahn kak ekihsang aramas ma re kilangedo pwar kitail en nda, ah, he's a pretender. He's not a real Christian. A pahn kainsensuwed ma I pahn sansarawi rahn koaros padapadahk, a aramas pahn kilkilang ie me a lahpen, lahp likamw men. E sehse dahme e wia. Pohl kaweidkihong kitail me sohte lipilipil ihs me padahngki mahsen en Koht, uhdahn mahseno pwehki mahsen wet e mour, pahn wiahda doadoahk. Sohte men nan sampah wet me padapadahngki mahsen en Koht, ahpw arail mour sohte uhdahn kapwaiada dahme mahsen pwukat koasokoasoia. Madiu irelaud 3, iretikitik 7 oh 8. Me mahsanih, ni Sohn eh kilangada Parisi oh Sadusi kei, me mwur tohto, me iang pokondohng papidaisla reh. E ahpw patohwanohng irail, Ia duwen kumwail me rasehng sineik kan, ihs me padahkihong kumwail me kumwail kak pitsang engieng en Koht me nektehn leldohng kumwail? Kumwail kapwarehda tiahk kan me pahn kasalehda me kumwail wiliakapwalahr. Aramas pwukat, kaidehn aramas tikitik kei. They were Pharisees. Irail kin wadawadek mahsen en Koht rahn koaros. Re kin mihmi nan tehnpas sarawi oh wadawadek pwehn wehwehkihla mahsen en Koht. Dahme John koasoia? Kumwail duwehte sineik kei. Rom irelaud 9, iretikitik 6. E mahsanih, I sohte koasokoasoia me sapwellimen Koht inowo sohte pweida, pwe kaidehn mehn Israel koaros me wia wehi pilipilo. I men kapwurehiong oh I men kitail en rong mwahu dahme koasoia met. I sohte koasokoasoia me sapwellimen Koht inowo sohte pweida, pwe kaidehn mehn Israel koaros me wia wehi pilipilo. Dahme songosong en koasoia? Me kaidehn koaros me nda irail souleng, wia souleng mehlel kei. Are you a pretender today? You need to change. Ke anahne wiliakapwala. Rom 11, iretikitik 17 lel 24. Rom. Ahi kanengamahiong kitail keren iang kaintekala atail ehupenen menseng wet. 17 lel 24. Me mahsanih, ekei rahn tuhke olip me epwel mwahu ko tepsangehr, de tepsangehr, oh rahn tuhke olip nan wel tohrohr pwoat me uhd wiliandi. Kumwail mehn liki kan, kumwail rasehng wahn tuhke olip en nan welo, oh met kumwail pil iangehr ahneki en mehn Suhs akan arail mour kehlail ni palingehn. Wehwehki serien Koht, iei irail me kin kapwaiada mahsen en Koht. Kaidehn pwehki ah ipwidi wia mehn seri, mehn Israel men, ahi wia serien Koht. Irail Koht me wia de kapwaiada kupwuren Koht, iei irail me wia serien Koht. Dahme kasalehng kitail met? Me kitail iangehr patehng de pilipilehng kitail en wia serien Koht. Ih me kahrehda kumwail dehr mwamwahlki irail kan me rasehng rah kan me tipwahsangehr. Ni aduwen amwail kak suweikin kumwail, kumwail duwehte rahn tuhke pwoat. Kumwail sohte komour kaloweio. A kahluwa ko me komour kumwail. Ahpw kumwail pahn nda, ei, ahpw rah kan tipwahsangehr pwe I en uhd wiliandi nin tuhkeo. Mehlel, mehlel pwoat, re tipwahsangehr pwehki ar sohte pwoson. A kumwail mihmihte pwehki amwail pwoson. A kumwail dehr suweiki met, ahpw kumwail en lemmwiki Koht. Sohte kin mahkohng mehn Suhs akan me rasehng rahn tuhke mehlel. Eri ia duwe, kumwail lemeleme me e pahn ketin mahkohng kumwail? Eri ni soahng wet kitail kakehr wehwehki wen Koht, de sapwellimen Koht kupwur kadek, oh pil wen sapwellime kadek, kadeik apwal. E kin ketin wia sapwellime kadek, kadeik apwal ong irail kan me sapwungalahr. Ahpw kadek ong kumwail, ma kumwail pahn dadaurete sapwellime kupwur kadek. Pwe ma soh, kumwail pahn tupwasang. Oh pil mehn Suhs akan, me re kasalehdahr soupwoson, re pahn pwurehng nan wasaohte me re mie mahs. Pwehki Koht me ketin manaman en kasapahl iraildo. Kumwail mehn liki kan, kumwail rasehng rahn tuhke olipen nan welpwoat me tupwahsangehr. Kumwail ahpw kapatahiengehr tuhke olip me epwel mwahu pwoat, ni soangen mwekid me pein tuhke kan sohte wia. Mehn Suhs akan rasehng tuhke olip me epwel mwahu pwoat, de pwoatet. Eri e pahn inenen mengei mehlel pahn Koht en ketin kupwurehiong de kapwurehiong ni tuhkehu rahn tuhke pwukat me tupwahsangehr, me tupwahsangehr. Mie soangen wiepen kapatahieng rah kan ni tuhke kan me wiewiawi rahn pwukat. Manokelahr dahme re koasoia ni wai o. Kin kak ale ehu rahn tuhke kapatahieng ni tuhke oh wa kin kohsang. Nan ahi wia padahk wet I pil douda pohn YouTube oh kilangada mie tuhke wet me aramaso wiahda soangen wahn karer kei mie, lemon, orange, mwen kalamansi. Ahpw tuhke wet rahn, pwehki tuhkehn karer ieu, ahpw soangsoangen karer kei me pwarada ni tuhke. Koht me ahneki manaman en kihsang oh kapwurehiong rah pwukat. Ahpw kitail anahne kapwurehda wa. John keieu, de rongamwahu en John, kaidehn rongamwahu, kisin siluh en John keieu, irelaud 2, iretikitik 19. Me mahsanih, soangen aramas pwukat kaidehn uhdahn iangatail. Ih me kahrehda re mweisang kitailehr. Pwe ma iangarail de iangatail irail, re pahn mihmihte rehtail. Ahpw arail mweisang kitailehr, pwehn sansalda me sohte emen irail me uhdahn iangatail. Mie me koasokoasoia me e wia souleng men, ahpw sohte kin kapwurehda duwen dahme mahsen en Koht kin kaweidkin kitail nan rahn akan koaros. Eri pahn mie ansou me re mweisang irail, mweisang kitail. Pil men kamehlele mwein Koht dipwukasang pwe e sohte konehng en iang kitail. Koht, e wia Koht limpoak men, ahpw ni ansowohte Koht wia Koht men me sarawi, me sohte kak mweidehng irail kan me pahn kerempwa wahn mehteikan en mihmi rehtail. Koht pahn apwalih kitail. Koht pahn apwalih kitail. Rah, keriaun rah, e koasoia rah kan me mie wa. Dahme kin wiawi, rah kan me mie wa, Koht Sahm kin kamwakele, oh wa kan en wia tohtohla. I kin medemedewe laud Ahpw I pil inenen perenki oh pil kapingki pwehki e wia kapai kei ong kitail. Ahpw Koht sohte men kitail en wah pak ehu dehr inak. Ahpw e men kilang wahtail ansou koaros en wia tohtohla. Kaidehn malaulaula ahpw wia tohtohla. How good is God? Pwe en kak mweidehng kitail aramas me dipan, me souitar, mweidehng kitail en pwurodohng reh oh kapwaraehda wah mwahu kan. Ia uwen mwahu en Koht a kak sewesewese kitail nan rahn akan koaros pwe kitail en kak kapwaraehda wah, oh wah en wia tohtohla rehtail. Koht kin kamwakele rah kan me mie wah, pwe wah en wia tohtohla. Oh ehu me koasoia nan iretikitik 8 en wadawad en rahnwet, Sohn irelaud 15, kasalehiong kitail me ni ansou me kitail kapwaraehda wah, dahme kitail kin wia? Kitail kin kasalehda me kitail wia sapwellimen Koht, ahpw mehlel kitail kin kasalehda lingan en Sahm. Ni ansou me wahtail kin mie, kitail kin kasalehda lingan en Sahm. Pwehki Sahm, Samatail Koht, me wia sounmwetuwel. Ni ansou me kin kohla kilang, I kamehlele me soumwet kan, ni ansou me re kin kohla kilang wahn tuhke kan wia tohtohla, dahme re kin wia? Re kin peren mehlel. Eh? Re uhdahn kin perenkihda me mie wahn tuhke kan wia tohtohla. Ni ansou me re kilang wahn tuhke kan a sohte mie, pali laud en ansou I kilang duwehte ahi pahpao e kin kohla lopwukidi sang. Uht kan me sohte wa, lopwudi sang. Soahng kan me sohte wa, sohte anahne en mih nan sahpwo, pwehn kawe pwehl me mie ong tuhke kan me mie wa. Ni ansou me kin kamwakele sang pwukat, de tuhke kan me sohte wa, a I kilang tuhke kan me mih limwah me wowa, e pil, wa pil laudla, wa pil tohtohla. Kitail men wia tuhke kei me ansou koaros, nan season me anahne en pwarada wahtail, a en mie wahtail. Kitail en dehr mie ansou me duwehte lehk ieu me sohla oh a pil pwurehng pwarada. But we need God. I kamehlele me ni ansou pwuko, kitail kin sohla mwein kilang wa me mie, pwehki mwein Koht kin tesi kitail de men kamwakelehki kitail, a kitail sohte men en kihsang rehtail soahng pwuko. En mihmi rehtail. But God cleans, Koht kin kamwakele, pwe wa en mie, oh wa en tohtohla. Ire ieu me I men kitail en wadek nan me pid wa kan. Ipru irelaud Ipru irelaud 12, iretikitik 6 lel 10. Ipru 12, iretikitik 6 lel 10. E mahsanih, pwe Kauno kin ketin kapwungala me ketin loalloale, oh kin ketin kaloke seri koaros me ketin sapwellimaniki. Eri kumwail kanengamahiong amwail apwal akan, duwehte ma Samamwail me kin kaloke kumwail. Pwe amwail apwal akan kasalehda me Koht ketin wiahkin kumwail sapwellime. Atail apwal akan kasalehda me kitail wia sapwellimen Koht. Ia duwe? Mie seri men me seme sohte kin keme? Ma kumwail sohte pahn kin kamakam de kalokolok duwehte sapwellime kan koaros, eri met wehwehki me kaidehn kumwail uhdahn sapwellime, pwe nein emen tohrohr. Pil ehu, samamwail kan en sampah kin kemei kitail, ahpw kitail kin wauneki irail. Ia duwe? E sou konehng kowahlap kitail en peikiong semen ngenatail, Sahm, Koht me ketiket nanleng, pwe kitail en kak mourkihla? Samwamwail kan en sampah re kin kemehla kitail ansou kis duwen me re lemeleme me konehng oh pwung. Ahpw Koht kin ketin kaloke kitail pwehn kamwahwih kitailla, pwe kitail en iang ih sarawihla. Mie pak me kumwail lemeleme me uhdahn kumwail mihla nan soangen apwal ieu de nan soangen irair ieu me medemedewe me kumwail sohte kak ong? Uhdahn kitail sohte kak ong kasongosong kan, songosong kan me kin lelohng kitail. We need Jesus. Kitail anahne Sises pwehn kak, kitail en kak pitsang loale. But the good thing about it is, ansou me kitail lelohng nan songosong pwukat de nan apwal pwukat, we have someone with us. Jesus is always with us. Sohte pak ehu e pahn kesepwehkitailla de kesehkitailla. E mihmi rehtail ansou koaros. And he always find a way for us, pwe kitail en kak powehdi dahme soangen apwal me kitail kin lelohng. Atail souitar kan, give it to God. Mweidehng Sises en doadoahk loalomw. Eri I men kaimwisekihla ire pwukat. Ma ke wia souleng men me wah de kin kapwarehda mie wahmw, peki rehn Koht en kamwakamwakele uhk pwehn kak wah kan me mie en wia tohtohla. A ma ke wia aramas men me koasokoaso me ke wia souleng men a sohte wah, you really need to think again. Ke anahne uhdahn medewe mwahu ma mehlel ke patehng tuhke pwoatet de soh. Rahnwet iei rahn en komour. Ke kak pwurodo de ke kak patehng ni tuhke pwoatet pwehn kak kasalehda wah nan ahmw mour.